ffordd prysura Sir Gar yn symud yn arafach na'r arfer heddiw, a'r arwyddion yn glir am y reswm dros hynny. Am dros 15 milltir oedd ffermwyr yn eu tractorau, i pick-ups a'i ceir i gyd yn protestio sefyllfa argyfyngus y byd amaeth, gan gynnwys cynllun ffermio canoliadwy Llywodraeth Cymru. Ac ar hyd y ffordd, roedd y gefnogaeth yn amlwg. Wel, mae'n adlewyrchu ar beth sy'n digwydd yn yn diwydiant ni ar hyn o bryd. Y teimlad drwg yma sydd gyda ni. Yr digon yw digon fel mae'r ffermwyr yn gweud. I chi yn cydnabod bod angen i bob fath o ddiwydiant gyfrannu rhywsut at helpu gyda phroblemau newid hinsawdd? Ydyn ni gyd fel diwydiant yn barod. Ydyn ni'n trio'n gorau i wneud pethau, solar panels ar wind turbine gyda fi gytre. So i ni yn wneud pethau'n barod. Ond mae'r symudiad yma sydd gyda'r cynulliad ar hyn o bryd, mae yn rhy bell. A dyma bron diwedd y daith i'r protestwyr sydd wedi bod yn gyrru'n araf iawn ar hyd un lôn o'r A48 ers ychydig oriau nawr. Maen nhw wedi bod yn teithio o Gerfyrddin tua'r dwyrain at gylchfan Pont Abraham ac yn achosi peth oedi i deithwyr. O ben sarn i Bont Abraham, digon yw digon oedd neges y ffermwyr, ac i rai oedd yno'r prynhawn yma, megis dechrau oedd heddiw. Dwi'n 15 yn neud tygau nawr a dwi'n meddwl i fi moyn mynd i'r chweched i wneud rhywbeth a tu allan i amaeth. Neu cymryd y risg a mynd i gallu air neu rhywbeth a mynd i coleg amaethyddol a mynd mlaen i amaeth a dwi'n gytre i ffarmo. Ond mae'n risg a sa'n gwybod allai wneud ar y funud achos sa'n gweld dyfodol yn y diwydiant, ond heddi, i gweld pawb yn dweud gilydd, falle bod bach o gobaith i ni fel yr ifanc. Oes y wlad i ni a bloes y wlad fyddwn ni, credwch i fi. Ni'n mynd i sefyll a ni'n mynd i sefyll yn gytun a ni'n mynd i wneud i. Bydd rhaid i nhw rando. Os nag i nhw'n mynd i rando, well look out. Achos bydd rhaid i nhw rando yn diwedd. I ni ma i sefyll a mae'r ifanc ma a fe fyddan nhw ma, tra fyddwn ni ma, fe fyddan nhw ma am byth. Credwch i fi, ni'n mynd i sicrhau hynny. I ni ofyn am gyfweliad gyda Llywodraeth Cymru, dim ond datganiad oedden nhw am roi, gan ddweud bod ymgynghoriad yn cael ei gynnal ar hyn o bryd ynghylch y cynllun ffermio canoliadwy, a ni fydd unrhyw benderfyniad terfynol yn cael ei wneud ynghylch y cynllun hyd yn nes y bydd yr ymgynghoriad yn dod i ben ar y 7 o Fawrth. Yn ogystal, mae trafodaethau ar y gweill gyda ffermwyr yn dilyn Mart Gyfyrddin yr wythnos diwethaf. Amser a ddengys felly be ddaw o'r cyfarfod hwnnw, ond wrth i'r ffermwyr yma droi am adre, mae yna ffordd hir i fynd.